Biasolah, manakuik-nakuik urang. Ha, di ma mangkal kau kah? Wah, mangkal tampek biaso, di kubua karamat tu, ha. Ha, kakek doh kini. Yo. Alah. Oh, lah salah mandarat lo ah. Ha, untuang lah indak ado senior kan ah. Kok ndak kalah malu deh. Amai ko lah senior kah. Aku ndak tibo di siko. Ha? Lai ko ndak sasek lai ko lah kah. Halo, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Dafan Mulifa, di Mulifa Channel. Kali ini, saya kedatangan seorang tamu yang sangat luar biasa sekali. Dia adalah seorang yang sangat berjasa bagi Indonesia. Mari kita tampilkan. Dah sia, dah. Dah sia. Awak urang awak. Salah urang. Uda nan ka wawancara dek awak? Iyo. Salah channel dah ndak? Uda biaso di ma? Di Bagol. Ka Mulifa TV dah, Mulifa Channel. Awak bersejarah Minang. Bukan wawancara urang nan lah mati. Salah channel dah mah. Bagol tu di ma tu? Bagol Kreator. Iyo, Bagol Kreator. Ndak di siko dah. Iyo, dah. Ndeh, lamo e lai. Lah jam bara ari ko ah. Ndak ka mancari mangsa senior ka ko lah lah. Salah dah? Pakai visual awak kini ko? Ndak. Sia Uda? Awak antu Bagol Kreator. Uda antu? Manga Uda kamari? Kan nampak kami syuting ko. Kami ndak pakai visual, ndak ado urang ka mambayia Uda doh. Fredo Balsing Pro lagi syuting. Uda, siko Fredo Balsing Pro. Ndak takuik kalian? Ndak. Ndak. Kami lagi syuting. Bisuak lah takuik ah. Lah, syuting lu ah. Kalau dah kan lu. Lanjuik dah. Lanjuik lah. Oke, ekspresinya, ekspresinya. Iya. Iya, senyum. Lah ka basalam tu langik jo langau ko ah. Alun tibo we lah. Kama lai ko lah ka. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Rias Kumbang, tentunya di Rimbang Channel. Oke, seperti biasanya di episode Maota Pantang Kalah yang ke-10, kali ini Rimbang menghadirkan seorang bintang tamu, penyanyi slow rock Minang atau Minang Slow Rock yang lagunya Rindu di Rantau. Siapa dia? Inilah dia, Tommy Chan. Awak Bagol Kreator, Da. Bagol Kreator? Iyo, Da. Lah lamo jadi antu? 3 tahun baru, Da. 3 tahun? Lai pandai manakuik-nakuikan urang? Lai. Tapi kalau dicaliak muko, seram muko, alun manga-manga jo awak lai doh, labiah seram muko awak lai. Kalau ka jadi antu, ah, cubolah baraja ka awak dih. Bisuak datang ka rumah awak, ah, baraja manakuik-nakuikan urang, baraja seram ka awak. Lai tarang ah? Ah, kini ko, alun bisa mangalahkan awak untuak seram wajah lai doh. Iyo, Da. Ah, kini ko, Rimbang Channel sadang ado tamu. Ah, kini pailah. Pailah lu. Iyo, Da. Ah, jadilah, Da Tommy. Ado gangguan saketek tadi, ya. Tapi alhamdulillah bisa diatasi. Mungkin awak lah takuik tadi. Balalok an cilok boy ah. Keluarin ekspresinya, Bang. Tangan, tangan, tangan. Mainin tangannya. Hancur berkeping-keping. Kenapa? Ada pocong, Bang. Ngapain di sini, Bang? Abang mau ngapain di sini? Syuting. Syuting? Syutingnya di mana? Di Bagol Kreator. Ini bukan Bagol Kreator, ini Ramadis Record lagi syuting. Ini ngapain pakaian begini nih? Pakai ikat pinggang segala macam. Ini sekarang mau ke mana? Tujuannya mau ke mana? Mau ke Bagol Kreator? Bagol. Ya, tempatnya bukan di sini. Ini Ramadis Record lagi syuting. Ya. Takuik ang, Kadet. Takuik kenapa? Enggak. Bukannya jangan serem kok. Biasa aja. Bagol. Di mana syuting, Bagol? Ih, dah sasek taruih tu. Dah syuting, takut, Bang. Udah dah. Lagi, lagi. Ndeh, alun ju tibo lai lah. Kama lai mailang kah? Kama dah tadi? Sasek. Aku bicara sasek dah. Sasek tu yo saseknyo. Tu kama pai dah tadi? Dah ka urang syuting tu. Antu ka manga awak lai? Lai jadi yo manakuik urang kah? Indak. Baa kok indak? Urang ka abah subuh. Ndak ado urang nan takuik ka den lah. Astagfirullah.